Lo masipala ubusoloko ungundaba-mlonyeni ngezinto ezitenxileyo emva kwezityholo zorhwaphilizo lwezixhobo zokuzikhusela kwintsholongwane ye-COVID-19 ezaxabisa izigidigidi zeerandi. Kwinyanga ezimbalwa ezidlulileyo, ibhunga lomasipala lagxotha umphathi masipala uOwen Hlazo nowabehle wabuyiselwa yinkundla. Ingxaki esijongene nayo nento ye-reshuffling of Tambo is because we're dealing with lento inokwenza ne-corruption eqhubeka kule institution. Idale umsindo kwi-organization, which I asked them, I will ask even tomorrow, even days to come and years to come. Yintoni ebenza umsindo xa si-uncover i-corruption kulo masipala? That's the only target. And ubikhona enye ungakuthi bazena ke baqalele. Kulo nyaka uphelileyo kwaye konyulwa inkampani yophando yabucala nafumanisa ukuba kuchithwe izigidigidi zeerandi. Eli qela linqunyanyisiweyo lityhola lo masipala ngokuhlawulo nokontraka bengawugqibanga umsebenzi. Imibutho ephikisayo kule ngingqi imemelela ungenelelo olungxamisekileyo isithi yonke le mbudede ichaphazela ubonelelo ngenkonzo. Abantu baseWarTambo bavotele into yoba bafumane inkonzo. Mandize ke ngokule ndawo yesisombululo. Ndicinga into yobana ingathi zisombululeke laa nto seWarTambo. Kungenelele amaqela ezopolitiki. Bengangeneleli as UDM kuphela. Kungenelele onke amaqela ake ahewule laa nto iqhubeka phaa. Kufuneka kubanjwe abantu abachaphazeleka kurhwaphilizo ba-accountiswe ngoba imali abayiphetheyo imali yabantu base-WarTambo okanye abantu baseMzantsi Afrika. Ingxubakaxaka yase-WarTambo isichaphazela ngohlobo loba i-WarTambo i-Water Services Authority as well as Water Services Provider yiyo ke noxanduva lokuprovide amanzi kule ndawo yase-WarTambo. Ine-duty yokuprovide amanzi kwezi masipala zonke and oyena masipala ke emsevisayo ngumthatha. So xa kunengxubakaxaka phaya eWarTambo kune-challenges kwinto ye-services insofar as water and sanitation is concerned. Ukanti umasipala yena awuyithatheli ingqalelo lentshukumo yoNkompela kodwa uyanqinelana nabo kulo mba worhwaphilizo. Ngathi kukhansila Nkompela masinikeze abasemagunyeni bokuyikhangela enzele size wonke umuntu eze nenkcukacha. Umphathiswa uye wakhupha igqiza labantu abathi mabajonge elo rhwaphilizo. Mandivume ukuba urhwaphilizo lukhona kulo masipala ngoba konyulwa o-municipal manager uthengena abetshintsha iikomiti ze-supply chain. Kule veki iphelileyo konyulwe uNonkoliso Phepheng njengosomlomo omtsha emva kokunqunyanyiswa kukaNkompela. Unobhala we-ANC kwiphondo uLulama Ngcukaithobi uthi le nto eyenzeke eOR Tambo inokungaziphathi kakuhle phakathi. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha.